Ang kaisa kok sanani muchungo, abo hwnkhe chini kok wngkha belai kubui. O kok chwngno chini chwngno taknaisa Kaitor rohormani. Abagwi joto kokno chwng kwma sinai, chwng komor sinai, abo hairok use khaiya khe chao. Tangwi himale kok wngkha kubui, nwng je sao abo haino wngo. Nwng sak sak se tabuk sai tongo chwng komor sinai hwnkhe chwng komorwi thanai. Abagwi o seed rokno chwng bahai khe kwrak khe tonnai, abo se chwng ma chai tongnai. Abagwi chwng komor ya, tei chwng kwbwng kwma ya. Chwng ese ernai, chwng erin thangnai, omo hai chwng uansukna nango. Abagwi ani kok chaya tongkhe please nakar di. Tobo ang norok jotono sana muchungo. Bukhuk bai chwng komor sinai, chwng pai sinai kha, Tiprasa tei bumung chaliya are ta hwnlai di. Abo hwnmani belai chaya kwlaio. Hambai jotono no tei nakar sano.